Yes, abakunzi bacu rero ndizera ko bameze neza kandi bakomeje kudukurikira. Ejo ku itariki 14 ni ukuvuga guhera kuri wa kabiri ndetse no kuri wa gatatu ku itariki 15 nibwo Kabila n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi hariya muri Kongo yaba mu mahanga ndetse n'abandi bari mu ishyaka rye bahuriye hariya i Nairobi mu biganiro mu by'ukuri bigamije kurebera hamwe uko bahuza imbaraga mu gukuraho ubutegetsi bwa President Tshisekedi. Bashinja ibintu byinshi, bamushinja igitugu, bamushinja konona umutungo kamere wa Kongo, bamushinja kunanirwa kuyobora igihugu, aho abungubu hari ibice byagiye byigarurwa n'imitwe yitwaje intwaro. Abizi ko hari ahantu 23 ifite mu bice bya Kivu y'Epfo ndetse na Kivu y'Amajyaruguru. Uyu munsi rero ikintu kigezweho cyangwa ikirimo kuvugwa ubungubu tuvugana nuko hagiyeho urugaga cyangwa se reka turwite ihuriro n'ihuriro ry'abatavuga rumwe n'ubutegetsi, ariko hagati muri iyo nama yari yatumiye Martin Fayulu, uyu numwe mu batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Kongo waniyamamaje ubwo Tshisekedi yatsindaga amatora bwa mbere. Ubundi Fayulu niwe watsinze amatora. Harimo Moise Katumbi, harimo Jean-Marc Kabundi, harimo na Sesanga. Abo bose bari batumiwe ariko ntibitabiriye kubera impamvu zitandukanye. Nka Katumbi ntabwo yabashije kuboneka. Fayulu akavuga yuko invitation yayibonye ariko nayo kuba ataritabiriye ni ibintu byibazwaho, ariko ngo bidateye ikibazo. Sesanga na Kabundi bo nta passport bafite. Gusa batavuga rumwe n'ubutegetsi bose kuba bataritabiriye. Nta iri huriro ryavuze ko nta kintu bitwaye kubera ko umuntu atavuga rumwe n'ubutegetsi cyangwa iyo abantu bagiye kwishyira hamwe buri wese afite ibitekerezo bye n'undi afite ibitekerezo bye, bityo kuzabyumvikanaho kugira ngo babihuze ngo ni ikintu gisaba urugendo. Kuri wa gatatu rero, kuri wa gatatu nibwo inkuru yagize gutya yikubita hasi ivuga yuko iraturika kabisa. Aho abatavuga rumwe n'ubutegetsi ubungubu hano imbere yanjye mfite amashusho ya Joseph Kabila arimo asinya ku nyandiko rwose, barimo bamwereka inyandiko arimo azisinyaho. Iruhande rwe hari abandi batavuga rumwe n'ubutegetsi nabo barimo bareba, barimo bagaragaza bati sinya na hano, sinya na hano. Ikintu rero yasinyiye cyangwa ikintu cyashyizweho ni ihuriro rishya ryitwa Dutabare RDC cyangwa Dutabare Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyangwa Sauvons la RDC. Développer sauver gutabara Dutabare Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Iri huriro rero ryiswe gutyo urumva yuko arishyizo nyuma y'ibyumweru 2 akatiwe igihano cy'urupfu. Abari muri iri huriro rero buri yabemeje n'ibintu byinshi bitandukanye uretse gushyiraho iryo huriro, ahubwo banamaganye icyemezo cy'urukiko rwa gisirikare rwamukatiye igihano cy'urupfu. Iki gihano nta guciye mu ijambo bo bavuze ko ari akarengane. Kigaragaramo kurenganya nibyo bivugwa, nibwo nibyo karengane nyine, ariko kikagaragaramo mu by'ukuri ko ari impamvu za politike. Bikagaragazwa ko ari impamvu za politike. Tubaze bise tubabwira ibitangazwa na Kiliziya Gatolika. Abakaridinali barahagurutse bati oya ibyo ntago ari byo. Ambongo niyo byamaganye. Ambongo Cardinal Frodora Ambongo yarabyamaganye ndetse no muri iri huriro iringi rya Sauvons la RDC bavuze ko bagomba kugendera mu murongo umwe n'uwo Kiliziya yafashe. Bashyigikiye 100% ibirimo gutangazwa n'inama y'Episkopi hariya muri Kongo yo kwamagana iki gihano ndetse n'umurongo iyi nama yatanze. Abizi ko baretse gusohora itangazo Kiliziya bivuga ngo ni habeho ibiganiro bihuza abanyekongo, bihuza n'imitwe itavuga rumwe n'ubutegetsi, bihuza n'abari abagiye kurwana kugira ngo bashakire hamwe umuti w'ikibazo cy'intambara hariya mu burasirazuba bwa Kongo. Nukuvuga rero bemeje ko abangaba bari bitabiriye iyi nama banemeje kandi banemera ko bagiye gushyira mu bikorwa ingingo 12 za Kabila. Izo ngingo yazigarutseho mu ijambo aherutse kugeza ku gihugu ni ingingo 12 Kabila avuga yuko abona ko arizo zizakemura ibibazo bikomeye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ifite. Izo ngingo twazikusanyije tugiye kuzigeza ku bakunzi bacu mwumve ingingo 12
uyu mugabo Joseph Kabila afite abona ko zigomba guhangana n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Ingingo ya mbere ingingo ya mbere iravuga guhagarika ubutegetsi bw'igitugu ndetse no guhangana nabwo. Yego. Kabila yamaganye ubutegetsi buriho bwa Tshisekedi ubu ngubu akaba bwitanga agatsiko gakataje cyangwa agatsiko kagamije igitugu. Agasaba rero yuko igihugu cyasubira mu murongo w'ubutegetsi buharanira demokarasi, bwubaha uburenganzira bwa muntu kandi bwimakaza ibyifuzo by'abaturage. Ingingo ya mbere ni uguhagarika ubutegetsi bw'igitugu. Ingingo ya kabiri ivuga guhagarika intambara. Kabila avuga ko nk'ubu ngubu mu burasirazuba bwa Kongo hari intambara imaze imyaka myinshi. Yego. Sibyo? Agashimangira ko amahoro ari inkingi ya mwamba y'iterambere n'imiyoborere myiza, bityo intambara igomba guhagarara mu burasirazuba bwa Kongo. Ingingo ya kabiri guhagarika intambara. Ingingo ya gatatu gusubiza ubutegetsi bw'igihugu mu duce twose. Yego. Kugeza ubu ngubu kubera imiyoborere mibi ngo leta haraho yagiye itakaza ububasha mu bice bitandukanye bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyane cyane akagaruka mu burasirazuba, aho usanga Kivu y'Epfo na Kivu y'Amajyaruguru ifitwe n'umutwe wa 23 hatayoborwa na leta. Hakaba hari n'utundi duce ngo bigenda bigaragara yuko leta idafitemo ububasha. Siko bimeze. Aho imitwe yitwaje intwaro yagiye ikigarurira ibice byose by'igihugu, ndetse ngo ugasanga cyangwa ibindi bice ngo ugasanga ngo hari amahanga runaka abiyobora. Yego. Barabashaka nyine amabuye y'agaciro cyangwa n'ibindi. Ingingo ya kane kongera kubaka demokarasi n'igihugu kigendera ku mategeko. Yego. Nukuvuga ngo Kabila muri iyi ngingo asanga ngo gusubiza ku murongo inzego za leta zigashingira ku itegeko nshinga kandi hagatandukanywa ububasha bw'abantu, hakajyaho none uburyo bunoze bwo gutora hashingiye ku mucyo. Hano nagaruka ku kuvuga ngo kuba igihugu kigendera ku mategeko, ahanga niho hagarukamo no ku rubanza rwe avuga ati rura rubanza ntago rw'igihugu kigendera ku mategeko, ni igihugu kigendera ku marangamutima. Ingingo ya gatanu ariyo ngiye kwitsaho nkakomeza n'izindi zose zikagera ku ngingo 12. Yego. Uyu mugabo Joseph Kabila yagiye agarukaho cyangwa yatangaje zikaba zemejwe n'iri huriro Sauvons la RDC. N'ingingo ya gatanu ivuga guharanira ubwisanzure bw'ibanze. Aha Kabila asaba abaturage kugira uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo, gukora imyigaragambyo, abanyamakuru bagakora itangazamakuru ridafite ubwoba, kandi hakaranura iterabwoba n'igitugu bikorerwa abatavuga rumwe n'ubutegetsi hariya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ndihuta cyane. Ingingo ya gatandatu harimo kunga abanyekongo no kongera ubumwe bwabo. Yego. Kabila kavuga ko igihugu gikeneye inzira iboneye yo kunga abaturage bacyo, haba mu buryo bw'amoko, politike n'imibanire, kugira ngo igihugu kirusheho kugira ubumwe. Ingingo ya karindwi kongera iterambere binyuze mu miyoborere myiza n'imicungire y'umutungo rusange. Aha ni ikintu gikomeye. Uyu mutungo rusange tumaze iminsi tugaragaza uburyo ibihugu by'amahanga bikomeje gusahura umutungo wa Kongo. Ni ibintu n'abanyapolitike bagenda babona bagaragaza yuko ari ikibazo kandi kigomba kuvugutirwa umuti ari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyane cyane umutungo kamera mu y'agaciro. Buriya tuvuga mu y'agaciro ariko Kongo igira imbaho nyinshi cyane. Kongo igira n'ibindi bisahurwa bijyanwa mu mahanga ariko bitavugwa. Kabila bakavuga rero ko akwiye kujyaho uburyo bwimbitse bwo gucunga neza no kuzahura ubutunzi bw'igihugu binyuze mu kubyaza umusaruro uwo mutungo kamere. Yego. Ingingo ya 8 rero ya Kabila yo kuzahura Kongo ivuga kongera ibiganiro n'ibihugu by'abaturanyi. Kugeza ubu ngubu umubano si mwiza hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'ibihugu by'abaturanyi, cyane cyane u Rwanda na Uganda. Nubwo ejo bundi ubwo yari muri Global Gateway Forum, Tshisekedi yavuze yuko ngabanye neza n'ibihugu byose, ngo ndetse ngo nta n'ubushotoranyi cyangwa imyitwarire mibi igeze agira ku Rwanda, byose akabegeka ku Rwanda. Ariko Kabila akavuga ko hagomba kuba ibiganiro bizira uburyarya kugira ngo amahoro n'iterambere bashe kugerwaho mu karere k'ibiyaga bigari, nta muntu n'umwe uryarya undi, kuko Kongo ngo ni igihugu ngubu umubano wacyo n'amahanga utameze neza. Yego. Ingingo ya 9 Kabila avuga gusubiza igihugu icyizere mu ruhando mpuzamahanga. Gutuma icyizere
kigaruka yifuza ko Kongo yagira icyo ivuga kikumvwa neza, yaba abaterankunga yaba abashoramari yego, kuko urabona ko nubwo Kongo ifite ubutunzi ariko abashoramari baragenda gakeya kubera iki, kubera ruswa, ndetse Kongo ntabwo iri ku rwego rwo kunegosiya ngo igere kuri point nayo yayigirira akamaro, yego, kubera ko ruswa yabaye insina ngufi bitewe n'imiyoborere yego, ruswa, imiyoborere mibi, ubutabera budahamye, ndetse no kuba Kongo itabanye n'amahanga, ku buryo umushoramari yavuga ngo iki gihugu kibanye n'amahanga, n'ingishoramo imari nkagikoreramo bizama opportunity, bizagura isoko ryanjye mbe nakomeza no mu bindi bihugu bitandukanye. Ibyo ngibyo rero ngo Kabila gasanga ari ingingo ya 9 igihugu cya Kongo kigomba kongera gushyira imbere kugira ngo bikunde. Ingingo ya 10 ni ukurandura imitwe yitwaje intwaro y'imbere mu gihugu n'iyamahanga no kuyisubiza iwabo. Hano hagarukwamo za FDLR, hagarukwamo n'imitwe ya za Mayimayi na za Wazalendo n'imitwe yitwaje intwaro yabo yo mu gihugu, ariko hakabonimo n'iyamahanga avugamo za FDLR, za ADF n'izindi zose zirwanira hariya, ndetse avugamo n'uraho mu Burundi Redi Tabara nawe uri hara muri Kongo, neza za P5 nazo zikorera hara muri Kongo. Kabila akavuga yuko ikindi kigomba kwitabwaho ku murongo wa 10 cyangwa ingingo ya 10 ni ukurandura imitwe yitwaje intwaro y'imbere mu gihugu ndetse n'iyo mu mahanga, kandi igasubizwa iwabo. Ingingo ya 11 irakomeye, yibabwira abakunzi bacu ingingo ya 11 Kabila avuga yuko ashyize imbere ni ukurandura burundu ikoreshwa ry'abacancuro. Iki kintu kiragoye, iki cyo kiragoye. Tshisekedi nibo bamurinde, no kuvuga ngo yes, abacancuro yizereramo. Urabona hari amasezerano y'umuryango w'abibumbye n'amasezerano ya African Union, umuryango wa Afrika yunze ubumwe, abuza ikoreshwa ry'abacancuro, ndetse amasezerano aranabihana. Ubundi reka nkubaze, kuki aya masezerano hari nyine kandi agomba koherezwa asabwa buri umwe buri gihugu? Kinshasa irabazana amafoto aragaragara, aranegosiya n'abayobozi babo bacancuro, yaganiraga na Eric Den Prince tubibona. None iyo miryango ntibibibona ko nta ibivugaho? Iyo miryango irabibona, ariko icyo kibazo ndibuka kuko nakigusubije mbere ukimbaza, narakubwiye ni Kongo ni nk'isahane y'isi yaruye, buri wese agomba gukoramo, ahubwo buri wese agatandukanywa n'undi n'ikiyiko afite. Yego, siko bimeze. Iyo communauté internationale, umuryango w'abibumbye, urababwira gutyo ari bo bari inyuma ya MONUSCO imaze imyaka 20 hara muri Kongo nta kintu ikora, ahubwo buri munsi ifatanwa amabuye y'agaciro barimo gupakira mu ndege cyangwa mu bifaru kugira ngo bajyane. Yego, aho ngaho rero ibyo Loni ikabibona ntibihane, kubera ko bashebuja nyine nibyo babatumye niyo mission MONUSCO iriho hariya, bakirwa banarwana bati ongera manda yabo kugira ngo bakunde bibonere ayo mabuye agenda. Kubera rero ntago areba Kongo, biterwa n'ababazana cyangwa n'inyungu bafite, nicyo baziye. Ntago bacancura ridura ya Tshisekedi, ibyo ngibyo rwose birazwe. Ingingo ya 12 ari no ngingo ya nyuma Kabila ashyize imbere, ni ugusaba ko ingabo z'amahanga ziva ku butaka bwa Kongo bidatinze. Anga avugamo ingabo z'u Burundi, ubwo akavugamo n'izindi ngabo zagiye ziza, ababirigiro bizi ko bariyo, ndetse n'izindi ngabo ngo ziriyo. Ngo ikintu yakora asaba ko ingabo zose z'amahanga ziri ku butaka bwa Kongo zivanwa ako kanya kugira ngo igihugu gisubirane ubusugire bwacyo. Izi ngingo tamaganye ingingo zikomeye cyane, bisa naho rwose ari ukuriza Tshisekedi umusozi. Ariko se ndagira ngo kuki batamaganye FDLR hano irimo, kuki nyine ndi kuvuga hano aravuga kurandura imitwe yitwaje intwaro y'imbere mu gihugu, za Wazalendo na za Mayimayi n'ibindi, ndetse n'iyo mu mahanga. Kuki abataka FDLR itakitwa FDLR ubwo bibarizwa muri Wazalendo? Iyo mu mahanga kandi abizi, iyo mu mahanga ikaba hazamo za ADF, za FDLR, za Tabara Redi Tabara, ndetse na za FRN n'indi yose mitwe itandukanye. Yego, noneho ikindi ngo nukwisubiza iwabo. Nase ikintu cyo gihabonye cyo kwamagana FDLR, kuko FDLR nawe yayihaye ikazi, yabanye nayo. Abantu benshi rero bakibaza kuri iyi mirongo. Urakoze cyane kuzana icyo kibazo. Ko FDLR imaze imyaka, abantu benshi baribaza bati Kabila ayasamata kirango iyo kuba ahawe igihano cy'urupfu. Nicyo gihe
akaba noneho we yadizayininze imirongo 12 abona ikwiye kugenga igihugu cyangwa igihugu kigomba kugenderaho. Yaramaze imyaka 18 ku butegetsi, iyi mirongo nta numwe yashyize mu bikorwa. Nicyo ari kuvuga ngaha. Kabila afite ubushobozi bwo kwirukana FDLR. Naza ADF nago zamunaniye. Ababikurikiraniye hafi, nge ntabwo nabikurikiranaga cyane icyo gihe, ariko bavuga ko ntacyo yabikozeho ndetse ntigeze agira n'akanunu ko kwirukana FDLR. Nta kuntu rero yabihirikira kuri Tshisekedi aka kanya. Abonye ingaruka zije nibwo atangiye kwiramanta. Ndi ku ruhande rwa Kabila, ibyo avuga birakwiye, ariko nawe yibagiwe ko yabisabwaga ku ruhande. Wabyita iki mu ijambo rimwe? Ngira nabivuze namatakira ngo Kabila yaza kuba yaremeye Tshisekedi yaremeye byamubwiraga akamushyira kwibere. Uyu munsi bakaba ari abantu barimo gukorana mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Iyi mirongo ntabwo ari we designing. Ntabwo rwose hanga yagombaga kugira kuko ibi bintu yego ibi bintu nta urabona ni imirongo myiza pe yego ariko se y'ingenzi ariko se yarebaga he kumara ku butegetsi imyaka 18 yibakiye muri Kongo iriyorganiza igwiza buri kimwe kandi Tshisekedi rega ni mushya. Tshisekedi imwe murenganya icyo yakoze no kwerura agakorana nayo noneho uziko ikintu gihari ari abantu barimo kuvuga bati nubundi yego kuba iri huriro ryaje yego no guhungira ubwayi mu kigunda ahubwo uziko buriye nge nabonyemo ikintu gikomeye cyane. Abanyekongo ntago bashaka Kabila. Ibi nibiza kubyara ahubwo umwuka mubi hagati yabo. Ntabwo Kabila byo ntitubitindeho. Ntabwo abanyekongo bashaka Kabila. Yego. Kuva kuri 1 kugeza ku 100. Ndabona hari n'amadekararasiyo barimo gukora iri huriro rimo kugenda rikora. Ariko ntabwo yaratumiwe. Yigeze yitabira. Ntabwo yagiyeyo. We harugo ari mu bafatiriwe. Katumbi harugo ari mu bafatiriwe passport. Katumbi passport yararangiye ariko afite passport ya Zambia yagomba kujyayo. Ariko ikintu ngo cyatumye Katumbi atajyayo. Ndagira ngo twibande kuri Fayulu. Yego. Kuki atagiye kandi atarafatiriwe passport yarafite uburenganzira bwo kujyayo. Nikigaragaza ko ntabwo ari mu murongo na Kabila. Ariko umuntu reka tubwizanye ukuri. Ari ibintu urubyiruko rw'umunsi mujya muvuga ngo umuntu yaraguhondaguye. Umuntu yaragutsikamiye igihe ari ku butegetsi. Iterambere rya Fayulu bavuga ko ryatambamiwe ryadinjwe na Kabila. Kabila se none se Fayulu Kabila yambuye Fayulu ubutegetsi awereza Tshisekedi. Siko bimeze se? Yego. Ni ibintu bizwi. None yamutumiye mu bintu nk'ibyo muri ibyo biganiro. Niyo mpamvu nyine atagiye. Nyuma yuko abonye ko Fayulu amaze iminsi yivuganira na Tshisekedi barasangira ku meza amwe nta wishisha undi, nicyo gihe amutumiye. Buriya rero abanyekongo buriya n'abana beza. Ejo nabonye umwe mu banyekongo wari mu biganiro avuga ngo erega ikibazo dufite ngo no kudasangira ubutegetsi. Kudasimburana nyine. Nuko ngo hari alternation du pouvoir. Kuba greed. Kutagira kudasimburana ku butegetsi. Ngo duhinduranye ku butegetsi. Umwave hundagiyeho. Ati nicyo kibazo dufite.